Sio mwancho murigeria se orobotironde nigo amayanda amane na nyarakoba gakobwata inse hase kenyoro kia Embakasi Magenje ebunge bo machoge borabu county ya Kisii hase chiamate inye chigendrete kubarera abana babo habo bono banyore tomo basokano mo bebwe para ritukuri juma ekiaeta chinsemo cha Nyansongo epare nene korwa Kisii gocha Kilgoris abo bono bamanyika ende buna Frederick Nyaribo, David Mobegi na Maya Mogaka hamona Emmanuel Ayenda nigo bono basiritie obogima bwabo bakurwa basiritie obogima bwabo kero bari kurwa sensemo y'umuchobo songo ne chipigipigi eyo babwate abayibori abo bagusangana getasene kiga Giensoko TV nigo bono baereire amakongu ayo banyariko babakonyora gwetera chinga kechiga echo gosomia abana abo bagosoma se university au muri Kitapolinari Sakama namange amayanda nabayigo busariro bonene bugosiria abana bane nigubwatete inse ase kenyoro kia Embakasi wodi ya Magenje ebunge ya Bumachoge borabwe county ya Kisii ase chiamatinye chanyarete chigosiria abana babasomo basokano mu bebwe para chinsemo cha Nyansongo epare nene ya Kisii Kilgoris ritukuri chuma maragoba uyunyu bwateranitiye pasi yeskuru ne pigipigi eyo babwate bagukwana negetaseni ekeiganiga abayibuli banyagusira bakweresera buna banyore toroboti igoro yogusira kwa abana babo barenge bane muna barinete pigipigi rwe Embakasi igo barinete bale bane muna bajiete igo ngoja konyora bali inje nkorwetuka kontiri mbugete nganyore machine yaye yako gendi gerisi kuminto erbona anye pageti nchibona ona iguna asinari baenda tauni no baumira ko bakuirana ncho manyene tangirese tiaronga asokiri gucho mankwenda turi town kawo town bane mo kwenda kira gante bya yankwenda turi nanya manyene pigipigi twenda kuri gento gitege pigipigi akaire simi ochachi Embakasi kachi kumuganyo mugaso itacheti pakicha na mutigaretie jende ande chanye beka ungo chichande kaganyata cheti jaikire marago bange saa 12 tumu mwana umwabande kunguyiria mafuta chinyeni amanye kuira nogo tebinga mama tebita ande Embakasi urangirigu mubigi baumire baraba murabana yagosira abubane Frederick Nyaribo, David Mobegi Maya Mogaka amone Emmanuel Ayenda nigo bari abasani bo gukumia kuri ubwana bwabo asibari gosigitana chisemye gento bona abayibuli babo banyarire bagoteba buna obora bugwemekiyo bwanyarire bokolimigwa bana bonsi nigo barabsana nigo basome class yekemo nande bakora form 4 nano kurara bakurara naro yo kabiro renge university to Mumboya umwana oyo ika na eninge togendete kuichanda buna abayibuli tokwende kondo chikondo na chitomenyerete muno togosomeria umwana oyo ika twatemire kuru 2024 paka tuikire omwaka oyo ika noyo gatatari kogenda bono abana baiga bane ego basomete esukuru eyemo basomete mukumuni secondary bagakura kuruororo na abana bakurete form 4 bono na abana bali guchiko choini chikosi bona mangana iga muna guchikoba na abana balenge bogosemerio konene guchimotu singintu ndakwana burumbwate no bungu gwetera umwana onanyorete konyangu chere kondo utoka bwanyarire gwetera umwana ona singintu ndasabe gaki asabarai monkonye gaki moto konyo botaka nimbwate kubwatekana n'obulemerwa bw'echinkejo ukona ko kubule kwa baguchi asabarai nabo igonde bwensi bw'omwoyo bw'ogusira abarayi aba baita abanene tukurira gochise more egera motokonye motobwatesie nabagambia ababake ntwabwate kende gionse nande tora abantu be familia yemo ne chinkechi gakero tukorigereri kende gionse nkeyo gusabe serikali yetu arisi bakunyara bokonyi batokonyi chinga kechintu bwati sauti tuturakwana nisi turake nabo bakunyara kubagutusupport ko report rigetaseni Giensoko TV nchereta na Apollinaris kama